Comme l'examen de la comptabilité des sociétés de l'année précédente, l'exercice numéro 2, on a les données d'IALI, capital social 30 millions, prime d'émission 500 000, report à nouveau solde débiteur 160 000, la valeur nominale 1200, la prime d'émission 1300. Le travail à faire numéro 1 est de calculer le nombre des ADP. Le nombre des ADP, on a la prime d'émission, la prime d'émission. La prime d'émission, le prix d'émission, la valeur nominale fois nombre des actions nouvellement émises. Donc les actions nouvellement émises, les ADP. Les ADP, puisque les actions ordinaires, les créées à la Constitution totalement libérées. Donc, on a une prime d'émission qui s'appelle la prime d'émission qui s'appelle 500 000. 500 000 qui s'appelle donc N diali N qui s'appelle la prime d'émission qui est 500 000. 500 000 divisé par le prix de cession moins la valeur nominale. Le prix de cession, le prix d'émission plutôt, le prix d'émission qui est 1300 ناقص la valeur nominale qui est 1200 ثم على 100 تعطيني 5000. Donc 5000 actions ديال les ADP nouvellement émises. Travail à faire le جاوبنا عليه. Deuxième travail à faire, déterminer en pourcentage la fraction libérée de la valeur nominale des ADP. La fraction libérée de la valeur nominale des ADP est en pourcentage. Donc نقلب على la fraction. حنا كنعرف نشوفوا بعدا شحال عندي انا ديال لي زا دي بي اون فالور. لي زا دي بي اون فالور هما 5000 فوا 1200. 5000 فوا 1200 كتساوي 6 المليون. 6 المليون. إلا مشينا لينونسي غادي نلقاو دون نون ابلي 3 المليون و 600 الف. اللي ما عيطلوش لو كابيتال نون ابلي كيساوي 3 المليون و 600 الف. هذا نون ابلي. اللي بغيت انا اللي ابلي اللي تفيرسا 6 المليون ناقص 3 المليون و 600 الف تعطيني 2 المليون و 400 الف. هذا لو كابيتال ابلي. هذا اللي عيطلو. دونك نكملو هنا. الكابيتال اللي عيطلو هو 2 مليون و 400 الف. و لا فراكسيون لو travail demandé est de déterminer en pourcentage la fraction libérée de la valeur nominale des ADP. كنهضر على لا فراكسيون. دونك غادي ناخذ le nombre des ADP كاملين 5000 fois la fraction de la valeur nominale libérée fois la fraction de la valeur nominale des ADP كتساوي إلا خديت 5000 فوا هاد لا فراكسيون غتعطيني 2 مليون و 400 الف اللي هي ليبيري. 2 مليون و 400 الف. هاد لا فراكسيون شحال كتساوي؟ لا فراكسيون ديال لا فالور نومينال كتساوي 2 مليون و 400 الف ديفيزي بار 5000. 2 مليون و 400 الف إلا قسمتها على 5000 شحال غتعطيني؟ 2 مليون و 400 الف مقسومة على 5000 تعطيني 480. لا فراكسيون ديال لا فالور نومينال كتساوي 480. إلا بغيت لا فراكسيون اون بورسونتاج لا فالور نومينال توتال كتساوي 1200. La fraction de la valeur est de 480. Il a pris la fraction exprimée en pourcentage. La fraction, donc, fraction de la valeur nominale en pourcentage. كتساوي 480 مقسومة على 1200. غتعطيني 0.4 كتساوي 0.4 وكتساوي 40%. Donc, la fraction libérée de la valeur nominale en pourcentage est de 40%. D'abord, le troisième travail à faire. Sachant que les statuts prévoient le versement d'un dividende prioritaire de 7,5%, calculer le dividende prioritaire à verser au porteur des ADP lors de l'Assemblée générale ordinaire réunie le 15/6/2017. En le 15/6/2017, la répartition le résultat de 2016.
Donc, on a les ADP. Les actions à dividendes prioritaires sont droits de vote, bénéficient de certains droits reconnus aux actionnaires, à l'exception de participer et de voter aux assemblées générales ordinaires. Donc, les actions bénéficient de certains droits et en contrepartie, ils renoncent aux autres droits, à savoir le droit de participer et de voter aux assemblées générales. Donc, ordinaires. Donc, on a d'abord le calcul du premier. Le calcul des dividendes prioritaires. Donc, dividendes prioritaires. Les dividendes des ADP. الناس اللي عندهم هاد النوع ديال لي زاكسيون شحال غادي ياخذوا في لا ريمونيراسيون او تيتر دو لاني 2016 غادي نعطيهم 2 مليون و 400 الف 2 مليون و 400 الف فوا 7.5%. نشوف فوقاش كانت لا ليبيراسيون ديال هذا لا ليبيراسيون كانت لو 1 9 2015 دونك تليبيرا في 1/9 2015 دونك خدم 2016 كامله عام كانوا 12 على 12 هي واحد نحسبوا هذا الشيء دونك شحال عندنا في هذا لو ديفيدون شحال غيعطيه 100000 فوا 7.5% 180000 هاد 180000 غياخدوها في لاني 2016 ولكن اللي قلنا بلا الناس اللي عندهم هاد النوع ديال هاد لي زاكسيون بينيفيسي دو سيغتان دروا عندهم حقوق زايدين على لي زاكسيون اوردينير مي اون كونتر بارتي كيسمحوا في التصويت ما عندهم ما محقوش يصوت وسام دي زاسومبلي جينيرال اوردينير وما عندهم ديال ان اسومبلي سبيسيال ديالهم دونك او تيتر دو لاني 2016 غادي نعطيهم 180000 وفي 2015 كانت عندنا بيرت دونك هاد النوع ديال لي زاكسيون من حقهم ياخذوا لا ريمونيراسيون حتى على ليكزيرسيس اللي كانت فيه لا بيرت على في حدود ما يفوتش عامين دونك من حقو ياخذ هاد لي زاكسيونير غادي نريمونيريهم على 2015 حيت كانت ديفيسيتير الدليل هو لوروبور نوفو اللي كيريبريزونتي ان سولد ديبيتور دو 160000 دونك عندنا هنايا غادي ناخدو 2 مليون و 400 الف فوا 7.5% فوا شحال خدمنا به في 2015 لو 1 9 9 10 11 12 4 على 12 شحال كيعطيني هادشي 2 مليون و 400 الف فوا 0.75 فوا 4 نقسمو على 12 60000 الناس ديال لي زادي بي غادي ياخدو 240000 لي بورتور دي زادي بي غادي ياخدو واحد لا ريمونيراسيون ديال 240000 دونك علاش عطيناهم ريمونيراسيون على العام اللي فات الا مشينا لارتيكل 264 relatif aux sociétés anonymes donc شنو كيقول هذا الارتيكل لو droit au paiement des dividendes qui n'a pas été intégralement versé en raison d'insuffisance du bénéfice est reporté sur l'exercice suivant et s'il y a lieu sur les deux exercices. داكشي اللي درنا هنايا في هذه الحاله دونك ليكزيرسيس 2016 كانت عندنا ريزولتا بينيفيسيير دونك غياخذوا لا ريمونيراسيون على 2015 هادي في 2015 هادي غادي ياخذوها 60000 و تيتر دو لاني 2015 غياخذوا 60000 دونك توتال غادي نعطيوهم 240000 sous forme de rémunération de dividendes prioritaires.